Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Ni cakacaka, ia kevaka ni sarasara tiko mai se ni na qai mai ni tune tiko mai na dua na gauna ena qai muri mai, au sa taura na gauna vinaka au kidavaka na noda bula kece sara. Meu kidavaka na noda bula ena mataka ni siga vinaka nikua ena yaca talei, na yaca mana ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei ira na, vei keda na veiwekani, na veikorokoro ena yasana e 14 e Viti, na veitikina kece sara ena noda vanua, au sa kidavaka na noda bula ena mataka ni siga vinaka daidai na yaca talei, na yaca mana ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Veiliuliu ni veimatalotu kece sara ena noda vanua, kidavaki na noda bula, veivale matalotu vaKarisito, na veivakabauta kece sara. Eda dau nanamaki tale tiko ga, sega beka ga ni lotu vaKarisito se ni da, keda mata vakabauta vata, ia ni dau nanamaki tiko mai na aua vinaka oqo. I take this time to welcome you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Au vakuria tiko yani na veikidavaki vei keda kece sara, those of you who are tuning in live from abroad. I take this time to welcome you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Maybe it's morning wherever you, or whether it's midday or whether it's in the evening, wherever you tuning in live from this wonderful morning, Facebook, for my TV, I take this time to welcome you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ for this 1 hour, the program that we call Miracles Do Happens. Au taura tale ga na gauna vinaka oqo, I take this time to acknowledge the director of My TV, Mr. Stanley Simpson, the CEO, Mrs. Rachel Ivulaono, and not forgetting to also thank the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono, for them putting up this program to serve the nation and serve those who are listening from abroad or tuning in live from whichever part of the world in prayers to intercede on those who are facing difficulties, seeking divine power of God through prayers. And it's a privilege and it's a blessing to be here this morning to serve you all. Na dredre cava, na tavutu, na tao, na veiulunivanua cava eda lako curuma, vakabauta ena mataka ni siga vinaka daidai, baleta na Kalou oqo na Kalou cakacaka mana. Au vakavinavinaka kina na mataka ni siga vinaka nikua ni tiko vata kei keda ena mataka ni siga nikua rau na talatala qase. Rau cavutu sara mai na yasayasa Ra, mai na yasayasa Ra sara ki na Mai TV studio na mataka vinaka nikua, me rau mai veiqaravi wale ga, rau solia na nodrau gauna me rau mai veiqaravi vei keda na lewe ni vanua ena aua ni veimasulaki oqo. Au na vakabula sara tiko vei rau talatala qase Semi Driso. Rau na qai vakamacalataki rau ga ena mataka nikua, rau na vakabula tale tiko ga yani na vanua rau cavutu mai kina. Rau talatala qase tiko na soqosoqo lotu oqo na New Methodist Christian Fellowship. Vata kei na vanua e rau veiqaravi kina, na zone rau veiqaravi tiko kina mai na yasayasa Ra, mai na yasayasa Ra sara i Suva ena vuku ni veimasulaki ena loma ni dua na aua sa tiko e matada. Talatala qase Semi Driso. Praise the Lord. Taumada vakabula raraba tiko yani na veiyasai Viti se na veiyasai vuravura, na vanua cava ga ni na sema tiko mai kina na mataka vinaka ni siga nikua. Sa veikidavaki tale tiko ga na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinakataki tiko na platform vinaka oqo me vei rau na veiliutaki ni rawa ni bau vakadonui tu oqo na dua na bula oqo me vakaitavi na veimasulaki ena siga levu nikua. Na yacaqu ga o Semi Driso. Cavutu ga mai na koro Nailaga mai Ba. Au vasu sara i Mabula, Cicia mai Lau. Au veiqaravi tiko ena Naboutini zone ena wasewase o Nadi na mataka vinaka nikua. Ka marautaki ni mai tiko rawa na vu ni veiqaravi oqo. Ka sa veisureti tale tu ga yani kevaka e tiko qori mai vale e dua na leqa se vica na ka ko lako curuma, na dua na vatavata vinaka oqo, qiri mai, text mai, me keitou na veivuke ga na veimasulaki me na veisotavi na Kalou ki na nomu bula, ki na nomu matavuvale ena mataka vinaka ni siga nidai. Amen. Talatala qase. Praise the Lord. Taura na gauna vinaka oqo, via vakabula tiko yani na mataka ni siga vinaka nikua na Mai TV studio oqo e Turaki. Vakabula tiko yani Viti, vaka kina i vanua tani. Na yacaqu ga o Waisea Rokobera. Au cavutu mai na koro Vukavu, Naceva mai Kadavu. Au vasu tiko i Sawani mai Bua. Vakawati tiko i Nadoi mai Rewa ena mataka ni siga vinaka nikua. Veiqaravi tiko ena Waiyavi zone ena vanua vinaka o Lautoka. Kemudou veisureti, kevaka iko sarasara tiko mai, tiko tale ga na neitou Facebook page ena Mai TV, ke tiko nomu Facebook, qai wasea yani, vakadewataka yani vei ira na wekamuni ena mataka ni siga vinaka nikua, me ra dau tune in live mai, leqa cava ga, sega wale ga ni tauvimate, leqa cava ga tara na nomu bula, ni qai qiri mai se text mai. Ke sa tu vakarau me keitou na veiqaravi ena vatavata oqo me vuku i Viti, ena vukuna tale ga o vuravura, ke o tiko mai vanua tani, sa dola tale tu ga vei kemuni mo ni veitaratara mai ena vuku ni veiqaravi ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga, soli tu na gauna me keitou mai dabe, me keitou mai veiqaravi ena mataka ni siga nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka vua na Turaga. Aleluya. Mai na yasayasa vaka-Ra sara ki Suva ena mataka ni siga vinaka edaidai, rau veiqaravi ena vuku ni veimasulaki. Vei keda kece sara na sema tiko mai na mataka vinaka nikua, dua na aua ni veimasulaki. Naba ni talevoni sa tiko qori ena screen, ena cici tiko yani ena mata ni screen ena mataka ni siga vinaka edaidai, na 3317199, Vodafone na 9274877, kei na Digicel na 7243909. For non-believers and for those who are non-iTaukei speakers, the numbers that you can call in for your prayer request is also in front of your TV. It's 3317199 and 9274877, 7243909. In the throne room, if your call might not come in through to this program in the next 1 hour or so, please, there is also a throne room from 7 a.m. to 5 p.m. The landline is 3317198, 3317199, the same Vodafone number and the same Digicel number. Au veikidavaki tale vakadua vei keda kece sara na sema tiko mai na mataka ni siga vinaka edaidai ena aua ni veimasulaki oqo. Me vaka ga na kena ivakarau, au na kerei rau na italatala qase na kena masulaki tiko vei keda na noda vanua, na matanitu kei na lotu, ni bera da ciqoma tiko na qiri vata kei na text yaco tiko mai na vuku ni veika e gadrevi me na masulaki ena mataka ni siga vinaka edaidai. Talatala qase Wise. Kerea me sa qarava mada na Kalou ena masu. Haleluya. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami tacake vei kemuni Turaga na mataka ni siga vinaka nikua. Ka levu na vakavinavinaka Turaga. Liwa tiko ga na cagi, cabe tale dua na kena matanisiga vou. Se tatuki tu ga na uto oqo Turaga, kaukauwa vinaka tu na yago. Sa ka levu na vakavinavinaka vei kemuni. Matai ga ni ulutaga Turaga keitou nanuma vei kemuni na neimami matanitu vinaka o Viti. Keimami sa cabora na nodra bula Turaga, na turaga na peresitedi, nodra radini vale, nona matavuvale, ena mataka ni siga vinaka edaidai na neimami Kalou. Sega ni guilecavi nona valenivolavola, o ira na veiqaravi e rukuna Tamaqu. Keimami sa masulaka vei kemuni, sega ni rawarawa na veiqaravi Turaga. Dou vosa kina na tamata, era dusi na tamata. Ia noqu Kalou na mataka ni siga edaidai, keimami sa cabora nona bula vei kemuni. Ni qai tu vata kei koya, ni qai tokoni koya, ni tuberi koya Turaga, ni wanonovi koya noqu Kalou ena veigauna kece ga. Soli tu na bula vinaka na neimami Kalou, me qaravi vakavinaka tu kina na itavi ena mataka ni siga vinaka edaidai. Nanumi nodra bula Turaga, na turaga na Prime Minister, nodra radini vale kei na matavuvale. Sa masulaka nona valenivolavola vei kemuni ena mataka ni siga vinaka edaidai Turaga. Gauna dredre keimami lako curuma, ni qai tu vata kei koya Turaga, qai dusi vakavua na gaunisala Turaga, ni totaki koya noqu Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua na neimami. Vinaka vakalevu na vuku, vinaka vakalevu na yalomatua sa mai vei kemuni na neimami Kalou, na ilumu Turaga, kei na nona bula, na bula ni vuvale ena veiqaravi na mataka ni siga vinaka edaidai. Nanumi vei kemuni Turaga, iratou na cabinet ministers Turaga, assistant ministers na noqu Kalou, nodra dui matavuvale, nodra vanua ni veiqaravi Turaga. Mi sa cabora vei kemuni Tamaqu, sega ni rawarawa na neimami Kalou. Mi sa masulaka nodratou bula, kerei na nomuni kaukauwa, na nomuni Yalo Tabu me na veiliutaki na neimami Kalou ena mataka ni siga nikua. Cabori vei kemuni Turaga na to ni veisaqa ena mataka ni siga vinaka nikua, na kena iliuliu na noqu Kalou, ka kina vei ira na kena lewena Tamaqu, sa masulaki vei kemuni na itavi cava era qarava noqu Turaga. Ni qai dau tu vata kei ira, ni wanonovi ira, ni tuberi ira Turaga ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sega ni guilecavi ira na veiliutaki ni neimami matanitu Turaga, o ira veiliutaki na veikabani, o ira na taukei ni veikabani lelevu e Viti na neimami Kalou, taukei ni veiotela noqu Kalou. Sa masulaki vei kemuni na noqu Turaga ena mataka ni siga edaidai. Tamaqu, ni qai takoso, ni qai vakayaco ka, ni veisotavi na mataka ni siga vinaka nikua na neimami Kalou. Me kila o Viti na noqu Turaga ni sa bula e dua na Kalou Turaga, sa i kemuni duadua ga na inuinui ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina Tamaqu, ni qai tu vata kei ira, ni liutaki ira Tamaqu, totaki ira na mataka ni siga vinaka nikua Tamaqu, me na lagiti duadua ga kina na yacamuni. Vinaka vakalevu Jisu. Tamaqu, sa masulaka vei kemuni Turaga na neimami vanua ko Viti. Sa nanumi vei kemuni Tamaqu na 14 na yasana na yakavi ni siga nikua. Masulaki Turaga na veiyasana kece sara Tamaqu na yakavi ni siga nidai. Masulaka noqu Kalou na yasana ko Bua, ko Macuata kei Cakaudrove, na yasana o Lau, na yasana o Lomaiviti, na yasana ko Kadavu, o Tailevu vata kei Rewa, Naitasiri na noqu Kalou. Tamaqu, o Serua vata kei Namosi, Nadroga kei Navosa, ko Ba noqu Kalou, na yasana ko Ra. Sa nanumi tale ga vei kemuni neimami Kalou na mataka vinaka ni siga nidai. Masulaki tale ga Turaga ko Rotuma, ko Rabi vata kei Kioa. Jiova. Na veimatatamata noqu Kalou, rau sa ra mai lewena na neimami vanua ko Viti. Keimami sa nanuma na nodra bula vei kemuni Jiova. Ena mataka vinaka ni siga nikua noqu Kalou, na matanitu e tolu, ko Kubuna, ko Burebasaga vata kei Tovata noqu Kalou. Vei ira kece na kena dabe na veidela ni yavu vakaturaga, na veituraga ni yavusa, na turaga ni mataqali, na turaga ni tokatoka. Vei ira na turaga ni koro na neimami Kalou. Sa cabora na nodra bula vei kece vei kemuni na neimami Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, me ra vakanamata tiko ga ki vei kemuni. Me ra masuti kemuni noqu Kalou na yalodina na veigauna kece ga. Vei ira sa dabe na idabedabe ni veiliutaki, noqu Kalou, na nomuni vosa e kaya, vei ira sa turaga tu, era sa mai vua na Kalou. Tamaqu, kemuni ko ni veikacivi ki vei ira, Tamaqu, me ra dabe na idabedabe ya. Na idabedabe ga ni veiqaravi na neimami Kalou. Na idabedabe, Turaga, me ra qaravi kina vakavinaka na lewe ni neimami vanua ko Viti, Tamaqu. Tamaqu, sa levu na veileti, sa levu na veiba, sa levu na veidusi, noqu Kalou. Turaga, au sa tu saqata na veiyalo kece ga, noqu Kalou, e sega ni vakayalomamuni Jiova. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ena mataka vinaka ni siga. Turaga, na cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni veiba, na veiqati, na noqu Kalou. Tamaqu, na veidusi, na vakalelewa, na bula ni kakase, Turaga, au sa tagutuva ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa cabora vei kemuni, noqu Kalou, na neimami vanua ko Viti. Turaga, na kena veiulunivanua, Tamaqu, na kena veibaravi, noqu Kalou, na veikorokoro kece sara, Turaga, na ulunicolo, Tamaqu, na drodro sobu mai ni uciwai me yaco sara mai, Turaga, i wasawasa, na kena veibaravi, Tamaqu. Au sa cabora vei kemuni Jiova na mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, ni vakasaututaka, noqu Kalou, na wasawasa, Turaga, na waitui, noqu Kalou, na veika kece ga, Tamaqu, era bula kina, na kena veilase, Turaga, na kena veipuga, noqu Kalou. Au sa masulaka, cabora vei kemuni Jiova ena mataka vinaka ni siga nidai. Tamaqu, na qele, noqu Kalou, sa cabora tale ga vei kemuni, Tamaqu. Vei ira era teitei tiko, Turaga, na kakana, noqu Kalou, Tamaqu, ena vuavuai, Turaga, na veiqaravi. O Tamaqu, era na raica na veigauna vinaka, Jiova, ni kemuni sa takosova tu ga na neimami bula ena veigauna kece ga. Turaga, na nomuni vosa e kaya, kevaka era sa vakamalumalumutaki ira ko ira noqu tamata era sa vakatokai ena yacaqu, Tamaqu, ka masu, gole tani mai na nodra ivalavala ca, ka gole mai vei au, Tamaqu, kemuni na qai rogoca na neimami masu, bokoca na ivalavala ca, kemuni na qai vakabula na neimami vanua. Tamaqu, vinaka vakalevu sara, Turaga, na vanua ko Viti. Keimami sega tale ni via rai ki vei dua, noqu Kalou. Keimami sega tale ni rai, Turaga, ki na European Union. Keimami sega ni vakabauta, Turaga, ni lako mai kina na bula, lako ga mai vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai, Turaga. So beka, noqu Kalou, era vakairoiro tiko mai. So beka, Tamaqu, era via veivuke mai, Tamaqu, na mataka vinaka ni siga nikua. Ia, Turaga, na bula e tu ga vei kemuni, na neimami Kalou. Na vinaka nei Viti e tiko ga vei kemuni Jisu Karisito, na mataka vinaka ni siga nidai, Tamaqu. Au sa masulaka, Turaga, na ulutaga oqo. Ni qai veivuke, Tamaqu, vei ira na dabe na dabedabe ni veiliutaki, me ra kila, me ra na raica ni neimami vinaka sa tu ga vei kemuni Jisu Karisito, ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, keitou sa masu ena vakavinaka, na vakabauta, sega tale ni dua na yaca, yacamuni ga Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tamaqu, sa cabori na lotu sa koto na neimami vanua e matamuni ena mataka ni siga vinaka nidai. Veimatalotu vaKarisito kece sara, kemuni vakatara, kemuni sa vakadonuya, kemuni vakaduria na Kalou ena vakataotioti ni gauna keimami sa bula donuya. Vinaka vakalevu na Kalou, keimami sa kaciva na yalo ni duavata. Vinaka vakalevu na cakacaka vata na veimatalotu kece sara. Sa cabori vei kemuni o ira na kena veiliutaki. Tabana levu na Lotu Wesele, na turaga na peresitedi. Vakakina na kena veitalatala qase, na kena veiwasewase. Vakakina vei ira na kena italatala, na veivalenilotu lalai kece sara, na kena ivakatawa, era na qase ni lotu na Kalou. Liuliu ni veivalotutaki na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na itavi levu era sa qarava. Vinaka vakalevu na Kalou na nodra yalodina tiko na rogoca tiko na nomuni kaci. Cakacaka ga ni vakalesu yalo vei kemuni keimami sa kacivi kina na Kalou ena vakataotioti ni gauna oqo. Lotu Kavitu, na Ekelesia, na Lotu Katolika, vakakina na All Nation na Kalou, na CMF, na Baptist, Pentecostal Church, na veimatalotu vaka-Pentecostal kece sara na Kalou. Kemuni vakatara, soli vata na kena isolisoli, solisoli ni veimasulaki, solisoli ni kena vunautaki na nomuni vosa, solisoli ni ra masulaki ira, cemuri na tevoro na Kalou. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Tamaqu na yakavi ni siga vinaka edaidai. Na tiki ni yago i Karisito kece sara na Kalou. Kena iliuliu, na kena iliuliu taudua ga na Gone Turaga o Jisu Karisito, na veimatalotu vaKarisito kece sara. E sa duri na neimami vanua na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au sa cabora na liga ni veiqaravi. Na yalodina ni veiqaravi, na yalo ni makutu, na yalo ni mosita na Kalou, na yalo ni lomani kemuni. Na nodra mositi na Kalou na qele ni sipi era sa yali tu, me ra vakalesui na nomuni loma ni bai. Tukuna na nomuni vosa ni sa matua tu na were, sa sega ga na liga ni veiqaravi. Vakavinavinaka na Kalou ni ra biuta cake na ligadra. Levu na tamata yalodina, o ira nomuni tamata era sa mai kacivi na Kalou na cakacaka ni vakalesu yalo vei kemuni. E sega ni cakacaka rawarawa. Kemuni tukuna vei iratou na nomuni tisaipeli, mai vuravura dou na sotava na dredre, dou na cati ena vuku ni yacaqu. Ia na Kalou, kemuni vakaraitaka vei iratou, but you reassured them, O Father God, that you will be with them till the end of days. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou. Levu na gauna keimami sa mai luluqa na Kalou na itavi keimami sa kacivi kina na Kalou. Keimami sa via mai viritaka na kena itauwelu na Kalou. Keimami vakavinavinaka na Kalou na nomuni vosa vei Pita. Pita, e sega ni dua e biuta na nona matavuvale, na wekana, na nona vanua ni cakacaka, me mai muri au me sega na kena isau. E yadrau ena bula oqo, bula tawamudu ena bula sa bera mai. Ena vola nei Paula vei Timoci, ena imatai ni Timoci 4:8. Timoci, na ogaoga vakayago sa yaga sara vakalailai ena bula oqo. Ia na ogaoga ni lotu i Jisu Karisito sa yalataki kina na ka ni bula oqo, bula tawamudu ena bula sa bera mai. Turaga, me keimami duavata na veitauriliga ena kena cakacakataki na lomamuni. When there is unity, it commands your blessings, oh Father God. Cavuraki laivi na Kalou na yalo ni veisei, na yalo ni veidusi, na yalo ni vakalelewa. E dua tu ga na keimami meca, sa i koya na tevoro, na vu ni ca. Keimami duavata na Kalou ena cakacaka ni veiqaravi oqo na Kalou, na yalo vinaka, na yalo ni mamakutu, na yalo ni toso ga ki liu, se cava na dredre, na veiulunivanua, na cagi ulu kiritoni keimami lako curuma. Tamamu, keimami na sega ni tu vakasuka na Kalou, na kena rogoci tu ga na domomuni, na nomuni kaci. Cakacaka ni vakalesu yalo vei kemuni, baleta e dua ga na ka e reki kina na agilosi, vei agilosi ni lomalagi na Kalou. Ni dua mada ga na yalo e lesu vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na neimami duri kaukauwa ena vakataotioti ni gauna oqo. Neimami veitauriligataki na Kalou. Na kena vunautaki na nomuni vosa, e vunautaki vakadodonu, me kakua ni vakayalovinakataki na tamata, mo ni vakayalovinakataki ga na Kalou. Me vunauci na ca, me ra lesu na tamata, me ra lesu vei kemuni. Na veika e lako curuma tu o vuravura na gauna oqo, e dua ga na, there is only one message that you are trying to tell us, and that is repentance. Me lesu na yalo, me ra lesu vei kemuni, me ra vuki yani vei kemuni, me ra kila, me ra vakila na Kalou ni nodra vinaka e tiko ga vei kemuni. Kemuni na veivakarautaki na Kalou ena lakolako oqo. Me keimami vakadinadina bula na tamata veiqaravi, with the servant of your kingdom, oh Father God, that you have been called into these last days in winning souls back to you, Jesus, in these last days, oh Father God. Me keimami cina rarama, me keimami masima tuituina, me ra raica na tamata na neimami valavala vinaka, me ra vakarokorokotaka na Tamai keimami sa tiko mai lomalagi. Vinaka vakalevu na Kalou ni keimami na vakadinadina bula tiko i vuravura na gauna dredre oqo, baleta ni tukuna na nomuni vosa na vola i Malakai 3:18. Duatani na tamata e qaravi kemuni, ena duatani tale ga na tamata e sega ni qaravi kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni veiliutaki. Vinaka vakalevu na Kalou, with the authority that you have given your disciples 2000 years ago, we receive the same authority, and with the power of your Holy Spirit will help us to execute those authority, to show the whole world that you exist, oh Father, to teach them, oh Father, your word. Vunautaki, curumi na veivalevale, wasei na nomuni vosa, me ra sotavi, soli tu na vakacegu vei ira era sotava na dredre, na tavutu ni veika keimami lako curuma na gauna dredre oqo, me ra vakadinadinataka ni nodra vinaka e tiko vei kemuni. Sega na veika e solia o vuravura. Totoka na cakacaka, totoka na veika keimami rawata. Ia totoka e taucoko sara na Kalou ni tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito. O cei tale me na kauta na nomuni rarama na Kalou, me na vakararamataki na vanua butobuto? Keimami na nomuni tamata, keimami sa vakaio na Kalou, me keimami lako ka vunautaki na nomuni vosa. Wasei na nomuni vosa na veivalevale, na veivanua e butobuto ena vakararamataki, vakalogaloga vinakataki na vanua e sukusukura, na vanua e veve ena vakadodonutaki na Kalou, ena rawa ga ena kaukauwa ni nomuni vosa, ni ra duri na nomuni tamata veitauriliga, me vunautaki na nomuni rarama na Kalou. Baleta ni levu na ivakavuvuli keimami na sotava ena vakataotioti ni gauna oqo, e tukuna na nomuni vosa na Maciu 24. Levu na vakavuvuli vakailasu ena lako mai. Ia o ira era tudei ena nodra vakabauta me yacova na ivakataotioti ni gauna, era na vakabulai. Vinaka vakalevu Turaga, na yalo ni gugumatua, na Maciu 11:12, me tekivu mai na gauna nei Joni na Dauveipapitaisotaki. Matanitu vakalomalagi ena rawa ga na gugumatua. Ia vei ira era gugumatua sara, era na taukena. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na masu sa caba rawa me baleta na neimami vanua, na matanitu, na lotu sa koto. Sa ciqomi na isau ni masu, na vakavinavinaka, na nomuni veivakarautaki na Kalou na Yalo Tabu ena mataka ni siga vinaka nikua. Rokovi, dokai na yacamuni, ena yacamuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Kidavaki tale na noda bula ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vei keda na sema tiko mai, e aua ni veimasulaki oqo, ni bera ga ni tekivu vei keda da ciqoma tiko beka eso na qiri ena mataka ni siga vinaka nikua, au sa taura na gauna vinaka oqo meu kidavaka tale na noda bula, noda dui bula kece sara, na yaca mana, na yaca sau, Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakabauta na naba ni talevoni au sa biuta oti yani, sa tiko tale mai qori ena vei screen kece sara eda sema tiko mai kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni vakarau me tekivu tiko vei keda na veimasulaki ena mataka ni siga nikua. Turaga kei na marama, na Kalou oqo na Kalou dau rogo masu. Na Kalou oqo ena cakacaka o koya ena level ni nodaru vakabauta kedaru cavuikalawa mai kina. Tukuna na Iperiu 11:6, sa dredre sara me kedaru vinakati ke sa sega na vakabauta. Ia o koya e torova mai na Kalou oqo ena mataka nikua me vakabauta ni bula na Kalou oqo. Kalou dau cakacaka mana, ni sa dau saumi ira era sa vakasaqarai koya vagumatua. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, talatala qase, ena tekivu vei keda na mataka nikua, vica na text sa tiko qo me na masulaki. Kena imatai ga, masulaki na bula nei Keresi Godra Nabati. Bukete vula vitu tiko beka o koya, e mosi ga na batina, vuce na matana, ka tauvi koya tale tiko ga na tubu ni dra ena mataka ni siga vinaka edaidai. Haleluya. Me keimami vakalomalagi, keimami tacake tale vei kemuni Turaga ena mataka ni siga nikua Turaga. Keimami sa cabora vei kemuni Tamaqu na imatai ni text na mataka ni siga vinaka nikua. Nona bula na marama oqo Keresi Tamaqu. Vula vitu tiko nona bukete na noqu Kalou, na vuce ni mata, na tubu ni dra na noqu Kalou, na mosi ni bati. Au sa cabora nona bula vei kemuni noqu Turaga ena mataka ni siga vinaka edaidai na neimami Kalou. Vinaka vakalevu nona vakabauta na noqu Kalou me vakauta mai kina na text oqo Tamaqu, kei na ivatavata oqo ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, ena mataka ni siga nikua Turaga, keimami sa laveta vei kemuni. Na Kalou ni rawata na ka kece ga. Na Kalou dau veivakabulai. Na Kalou dau veisereki. Na Kalou dau veituberi. O kemuni na neimami drodro ena gauna ni leqa kece ga. Tamaqu, keimami sa cabora nona bula vei kemuni ena mataka ni siga nikua Tamaqu. Na tauvimate cava ga na noqu Turaga, koya vata kei na gone na noqu Kalou, keimami sa cabora na nodrau bula vei kemuni. Tamaqu, vinaka vakalevu na veisereki, na veivakabulai ena mataka ni siga vinaka edaidai. Tamaqu, ni curuma na mona livaliva Turaga, na TV na mataka ni siga nikua. Na vanua cava e dabe tiko kina Turaga, se davo koto na neimami Kalou, me vakila na noqu Kalou ni tatara na ligamuni mo ni veivakabulai ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Jiova Rafa, na Kalou ni tiko na veiyasana kece ga. Na Kalou dau veisereki, dau veivakabulai. Tamaqu, keimami sa ciqoma na bula na mataka ni siga nikua. Keimami sa ciqoma na sereki. Keimami sa ciqoma Tamaqu na tomani tale tiko Tamaqu na itavi ena veisiga Turaga. Normal tale na bula noqu Kalou, me na laveti me rokovi kina na yacamuni. Turaga, keimami sa tu saqata, tagutuvi noqu Kalou na vosa muri, na vosa minimini, cakacaka ni vu ni ca Turaga, so beka era lomaca noqu Kalou, me na rusa laivi, vakatawayagataki na kaukauwa mana ni yacamuni. Vinaka vakalevu sara na mataka ni siga nikua. Vakalesui me nomuni na rokovi, na dokai, na vosa vinakataki. Jisu neimami isoro ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, dua na text sa tiko qo. Keirau ni nanumi na noqu cakacaka, qele kei na bisinisi. Sega ni dua na yaca e biu mai. Ia au vakabauta ke dua tale ga e vakarorogo tiko mai, tautauvata tiko na nomudrau kerekere, ciqoma sara ga na vakabauta. Kena masulaki tiko na dua oqo e kerea tiko mai na nona cakacaka, qele kei na bisinisi. Ke vakarorogo tiko mai na vanua iko tiko mai kina na gauna oqo, ciqoma na isau ni masu ena vakabauta ena mataka ni siga vinaka. Talatala qase. Tamaqu, au sa masulaka na text e yaco tiko mai na mataka vinaka ni siga nikua. Sega ni biuta tiko mai na Turaga na yacana. Ia Turaga, o kemuni ko ni sa kila na veibula kece ga. Au sa masulaka Turaga na turaga se marama noqu Kalou na mataka ni siga nidai. Na nona cakacaka, na nona bisinisi Turaga, na nona qele noqu Kalou. Tamaqu, na gagadre tu na noqu Turaga. Na veika Tamaqu sa tuvatuvaka kina. Au sa masulaka Turaga noqu Kalou me na yaco vakaidina, me vaka sara ga na nona vakabauta na noqu Kalou. Tamaqu, nomuni vosa e kaya, ko koya sa torova na Kalou e dodonu me vakabauta ni sa bula ko koya, sa dau saumi ira era sa dau vakasaqarai koya. Au masulaka na turaga ya, au masulaka na marama ya. Tamaqu, de dua tale beka ga e vakarorogo tiko mai nikua, e tautauvata Turaga na nodrau kerekere. Au sa masulaka Turaga na vanua cava ga e vakarorogo tiko mai kina, na vanua cava mada ga Turaga e sema tiko mai kina Tamaqu. Turaga, me yaco vaka kina noqu Kalou na inaki ki na nona bula na mataka ni siga nidai. Sa ciqomi Turaga na vola ni kerekere. Sa ciqomi Tamaqu na vanua sa laki yaco kina Turaga. Na vola ni kerekere ni qele ya, na vola kerekere Turaga ni cakacaka ya, na bisinisi ya Tamaqu, na katuba e tasogo, ena tadola ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tamaqu, na yalo ni vakalatilati, vakatatao, au sa tu saqata ena kaukauwa ni yaca i Jisu na mataka vinaka nikua. Turaga, na yalo lailai, na yalo ni taqaya, yalo ni rere Tamaqu, yalo ni tusuka ki muri, yalo ni madua, au sa tu saqata ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nikua. Turaga, ciqomi na Yalomuni na Yalo Tabu noqu Kalou, na vu ni ka dina, na vakadeitaka na bula, ena vakadeitaka na vakabauta Turaga, ni ratou sega ni kila noqu Kalou na veika na yaco, kemuni sa kila oti. Ko Sama na Kalou sa lesuva mai na veimataka kece ga. Turaga, kemuni a kacivi Sakiusa na vu ni lolo mai Jeriko. Ko Sakiusa a via raici kemuni ga. Sega vakadua Turaga ni kila ko Sakiusa ni ko kemuni ko ni kila tiko mai na yacana. Ya na vuna ko ni kaciva kina na yacana, Sakiusa, kevu sobu mai, niu na tiko e nomu vale edaidai. Turaga, keimami dabe nikua, kemuni sa kila oti Turaga na veigagadre kece e dabe na mataka ni siga nidai Turaga. Na yaca i keimami e ceuti na qaqalo ni ligamuni. Ni qai tatara Turaga na yaca, ni qai tatara Turaga na bula, ni qai tatara noqu Kalou ki na veitacini era kerekere tiko na mataka ni siga nidai. Me yaco na lomamuni Jiova ena nodratou bula ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga oqo, tou sa masu me vakarokorokotaki tu ga kina na yacamuni Jisu, na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, dua na text oqo, Rina, na luvena e kalasi walu tiko. Gadreva tiko o koya me masulaki. Kena ikarua ga Akanisi mai Tamavua, e vuli tiko na University ni Ceva. Rua na gagadre ni masulaki ni vuli tiko, kerea ni masulaki mada ga vei keda ena mataka ni siga vinaka edaidai. Jiova na neimami Kalou, na imatai ga ni text Turaga na bula nei Rina, kalasi walu tiko na mataka ni siga vinaka nikua. Tamaqu, keimami sa cabora na nodra bula vei kemuni. Tamaqu, na vanua cava e vuli tiko kina Tamaqu, qasenivuli cava vakavulici koya, au sa masulaka na nona bula. Vanua cava e bula vuli kina na veisiga, au sa cabora na nona bula vei kemuni. Roro tiko beka mai na veitarogi na noqu Kalou. Keimami sa cabora tu vei kemuni Tamaqu na nona bula. Tukuna nomuni vosa Tamaqu, koya e gadreva na vuku me kerei kemuni. Ia na mataka nikua Turaga, keimami sa gole vei kemuni na itaukei ni vuku, na itaukei ni yalomatua, na itaukei ni ka kece ga na noqu Kalou. Tamaqu, ni qai solia vua na noqu Turaga. Keimami sa cabora na nona bula vei kemuni. Vinaka vakalevu na vuku, vinaka vakalevu na yalomatua, vinaka vakalevu na ilawalawa e vinaka na noqu Kalou era na torova na nona bula. Vakatikitikitaka Tamaqu na veika sega ni vaka na lomamuni ena mataka ni siga vinaka edaidai. Tamaqu, me tubu cake na noqu Kalou, me na cavu isausau na noqu Turaga. Me vakila o ira na nona icaba, me vakila na nona matavuvale. Na gone oqo na noqu Kalou ena duatani ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, keimami sa cudruva so beka na vosa muri, so beka na inaki ca ena mataka ni siga vinaka edaidai Turaga. Na veiyalo na noqu Kalou ko sega ni vakalou ena nona bula, keimami sa cudruva kece ga, vakatikitikitaki, vakatawayagataki, vakarusai ena kaukauwa mana ni yacamuni. Vinaka vakalevu, sereki na vuku, sereki na yalomatua, sereki na kila ka na noqu Kalou, ia me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Vinaka vakalevu na ikarua ni text Turaga na bula nei Akanisi, vuli tiko USP na mataka ni siga vinaka edaidai. Nanumi na bula vei kemuni Turaga. Vuli torocake na noqu Kalou e sega ni rawarawa. Ia na noqu Kalou sa cabori na nona bula vei kemuni. Sega wale ga na noqu Kalou ni bula vakavuli, na bula tale ga ni veimaliwai. Tu na veitemaki, tu na vu ni ca ena veitakoso na noqu Kalou. Turaga na noqu Kalou, na nomuni dra Turaga. Keimami sa kaciva na mataka ni siga vinaka edaidai noqu Kalou me ubiraka na nona bula. Turaga, ni liutaki koya, ni maroroi koya. Vinaka vakalevu na vuku, vinaka vakalevu na yalomatua na noqu Turaga. Roro tiko mai na veitarogi. Turaga, vinaka vakalevu ni na veivuke na noqu Kalou. Ni na solia na noqu Kalou vua. Me vakila na noqu Kalou ni kauta donu mai vei kemuni na nona leqa na mataka ni siga edaidai. Tamaqu, keimami sa sereka na vuku, sereka na yalomatua, sereka na kila ka na noqu Kalou na mataka ni siga nikua. So tale beka ga era vakarorogo tiko mai Tamaqu, era vuli tale tiko ga Turaga, era gadreva tale tu ga na veimasulaki. Turaga, sa cabori na nodra bula yadudua vei kemuni. Ni qai veiliutaki, ni qai veitarai. Vinaka vakalevu na vuku, na yalomatua ki na nodra bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Tamaqu, me na laveti, me na lagiti duadua kina na yacamuni. Jisu na neimami isoro ka iVakabula. Emeni. Emeni. Talatala qase o Joeli mai Nadi. E tauvimate tiko, tauvimate tiko beka ni batabata. Na kena ikarua ga vei keda o Merioni, text sara tiko mai Tavua. E tauvi turu ni dra balavu tiko ena loma ni va na yabaki, sega ni cegu. Rawa ni masulaki mada ga vei keda rua na text ya, talatala qase, mataka vinaka nikua. Turaga, keitou vakavinavinakataka na Kalou na kerekere e yaco tiko mai na mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na bula ni vakabauta, au sa masulaka noqu Kalou, na bula nei Joeli Turaga mai Nadi. Text tiko mai Tamaqu na vuku ni batabata. Au sa masulaka Turaga na nona bula ki vei kemuni Jiova. Mai Draulunu ki cake na qeteqete sara ni yavana ki ra. Na viciko, na lewa, na sui noqu Kalou. Turaga ni qai vakama na batabata na mataka ni siga nidai na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Nomuni bukawaqa Turaga na lutumi koya. Nomuni kaukauwa Turaga na yaco vei koya. Nomuni dra savasava Turaga na ubiraki koya noqu Kalou. Me vakila ko koya na katakata vakalomalagi. Ena bula ko koya. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu na mataka ni siga nidai. Veika sa dredre vua na tamata, e rawarawa vei kemuni na noqu Kalou. Ena vakadinadinataka o Joeli ena tiki ni gauna sara ga oqo, na miniti ga oqo noqu Kalou. Rawa na bula na kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nidai Tamaqu, au sa masulaka tale na bula nei Merioni. Tamaqu me Tavua sara noqu Kalou. Tauvi turu ni dra balavu na noqu Turaga, na loma ni va na yabaki Tamaqu. O Tamaqu, au sa masulaka Turaga na nona bula vei kemuni Jiova. Vinaka vakalevu Turaga noqu Kalou, ni gagadre tiko o koya. Vakabauta tiko ga noqu Kalou ni na bula ena yacamuni Jisu. Tamaqu, sa tiko beka na veivakamaduataki Turaga. Sa dau madualaka beka noqu Kalou. E logaloga ca Turaga. E sega ni rawa ni veimaliwai vakavinaka. E Tamaqu, na mataka ni siga nidai Turaga, ni na qai tatara kina na nona bula noqu Kalou. Tamaqu, ni tarova noqu Kalou na davedave ni dra ya. Ni tarova noqu Kalou me mavo ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nidai Turaga, ke sa vakatusa na marama ya noqu Kalou. Yabaki 12 Tamaqu, me bula ko koya ni na tara na tutu ni sulu. Nikua noqu Kalou Tamaqu, kaya na nomuni vosa Jisu Karisito, e se koya koya tu ga mai na noa nikua kei na veisiga se bera mai. Ni takoso tale mada mai Tavua. Ni takosovi Merioni tale mada mai Tavua noqu Kalou, mataka vinaka ni siga nidai. Me bula ko koya, me Me maca Turaga na idavodavo ni dra. Sa yabaki 4 na noqu Kalou. Sa lako beka na iyau. Sa lako beka Turaga na veika me vagataki na nona matavuvale. Turaga nikua, ni vakalesuya tale mai Turaga na bula vinaka. Me tau na vakacegu na bula koya. Ena kaukaua ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga Turaga. Receive-taki na bula. Ena kaukaua ni yacamuni. Tamaqu na taucoko tale na bula. Ena kaukaua ni yacamuni na neimami Kalou. Na vanua sa cava kina na tamata. Ni qai dau tekivu kina Jiova. Ena mataka vinaka ni siga edai. Vakalougatataka Tamana na nodrau bula na kerekere mai mataka vinaka ni siga nikua. Me rokovi tiko ga kina na yacamuni Jisu. Neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase o Josevata, nona sasaga ni bisinisi kei na cakacaka ni nona cauravou. Ena mataka ni siga vinaka nikua, kena ikarua ga o Lia mai Lautoka, vuce tiko na katoni gone. Masulaki mada ga na mataka vinaka. Jiova na neimami Kalou cecere, sa cabora vei kemuni Turaga na bula i Josevata na mataka ni siga vinaka nikua na neimami Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Turaga. Na nona text mai na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na levolo ni vakabauta Tamaqu. Ni qai veisotavi sara ga na levolo ya. Ena mataka ni siga vinaka nidai. Nona bisinisi Turaga. Saga tiko Tamaqu kei na luvena noqu Kalou. Keimami sa cabora na nodrau bula vei kemuni. Ena mataka ni siga nikua. Tasogo tiko beka eso na ka. So beka na vanua lai tiko kina na vola kerekere Turaga. Se bera tiko ni tadola. Io na mataka ni siga nikua kemuni tukuna o kemuni na katuba. Na noqu Kalou e tu vei kemuni na ka kece ga. Na lewa e tu vei kemuni. Turaga, kemuni na imudumudu ni lewa na mataka ni siga nidai. Keimami sa cabora na nodrau bula o Josevata kei na luvena noqu Turaga. Tamaqu ni qai dolava na noqu Kalou na katuba ya. Koya na mata e lai raica Turaga, koya e lai sainitaka. Na noqu Kalou, koya e vakatulewa kina, noqu Kalou, na yalo ni qase, na yalo ni gone, e nomuni, ena mataka ni siga edaidai. Ni qai takoso, ni vakayaco ka na noqu Turaga. Me rau sarava, me rau vakadinadinataka. Ni o kemuni na Kalou, e segasega sara ni dua na ka e dredre vei kemuni. Keimami sa ciqoma Turaga, na isau ni masu. Keimami sa ciqoma Tamaqu, Turaga na veika vinaka me baleti rau na veitamani qo. Tu tale tu beka na ka rau gadreva na mataka ni siga edaidai. Noqu Kalou keimami sa cabora kece vei kemuni. Vakarorogo tale tu beka ga mai eso Turaga. Na gagadre vata ga qo na neimami Kalou. Keimami sa cabora tale ga na nodra bula vei kemuni. Turaga ni qai veitarai yani na noqu Kalou ena TV, ena Facebook, se na vanua cava ga era na rogoca kina Turaga. Na veimasulaki qo Tamaqu me na tadola na katuba. Io me na laveti kina na yacamuni. Karua ni ulutaga Turaga, o Lia ga mai Lautoka Tamaqu, sa masulaka na nona bula vei kemuni Turaga, vuce tiko na kato ni gone, ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, o kemuni o ni kila na gacagaca kece ga. Kemuni kila na ka kece ga tu vei keimami. Tamaqu, kemuni o ni bulia na tamata. O ni kila na veika kece tu vei keimami. Io noqu Kalou na mataka ni siga vinaka edaidai. Sa ra tukuna mai na vuniwai Turaga na cava e ca. Sa ra tukuna mai na vuniwai Turaga cava e leqa. Io na noqu Kalou keimami sa kauta vei kemuni. Na vuniwai ni veivuniwai kece ga. Turaga ni qai veisele na mataka ni siga vinaka nikua. Tamaqu ni qai takoso na noqu Kalou. Na vanua cava e vuce tiko Tamaqu. Keimami sa cudruva, tagutuva ena kaukauwa ni yacamuni. Tamaqu vinaka vakalevu na noqu Turaga na bula. Vinaka vakalevu na sereki na nodrau bula Turaga. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega ni guilecavi Tamaqu na nona matavuvale tale ga vei kemuni. So tale beka na ka veitautovi tu loma ni matavuvale. Keimami sa cabora na nodratou bula yadudua vei kemuni Turaga. Ni qai veisereki loma ni matavuvale ya. So beka na vosa muri, so beka na loma ca, na kica ni tamata, na kica ni tevoro. Tamaqu vakatikitikitaki, vakatawayagataki. Ena kaukauwa mana ni yacamuni. So tale beka ga era vakarorogo tiko mai Tamaqu. Na mate vata ga qo vei Lia, na noqu Turaga. Ni qai takoso na nodra bula ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sega tu beka na credit me ra na text mai se ra qiri mai. Io na noqu Kalou me yacovi ira na nomuni kaukauwa, nomuni bukawaqa. Ena mataka ni siga vinaka nikua Tamaqu, me ra vakila ni o ni bula noqu Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ciqomi tiko na bula, ciqomi tiko na sereki Tamaqu, ena kaukauwa duadua ga ni yacamuni. Keimami qai vakavinavinaka tiko Turaga, sega tale na yaca tani. Yacamuni ga Jisu na isoro kei vakabula dina e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Dua tale na text sa tiko e tadatou talatala qase, mosi tiko na serequ, kau via vakaluveni tale ga kei na bula ni noqu matavuvale. E dua na text e gole tiko mai, sega ni tukuni tiko mai na yacana, ia vakarorogo tiko mai. Ka ni vakarorogo tiko mai na mataka nikua, ciqoma na vakabauta, na isau ni masu ena mataka ni siga vinaka nikua, na kena ikarua ga, tubu ni dra kei na gout. Haleluya. Tamaqu vinaka vakalevu sara Turaga na kerekere e yaco tiko mai na mataka vinaka ni siga nikua. Na Kalou na ulutaga ruarua oqo Jiova, rau sega ni biuta tiko mai na yacadrau. Ia Turaga kemuni ko ni kaya vei Jeremaia, Jeremaia ni bera ni ko kunekunetaki na kete i tinamu, au sa kilai iko oti. Turaga na mataka ni siga nidai, kemuni ko ni kila Tamaqu na nodrau bula rau text tiko mai na mataka vinaka ni siga nidai. Au masulaka Turaga na mosi ni saresare, au masulaka Turaga na via vakaluveni noqu Kalou na mataka vinaka ni siga nikua. Sega ni taura rawa Tamaqu se cauravou se gone yalewa, au sa masulaka ga Tamaqu na nodrau bula na mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, ni qai cakacaka cakacaka mana na noqu Kalou. Tamaqu, ni qai tara na mosi ni saresare. Turaga, ni qai tara na kato ni gone, noqu Kalou. Na gagadre ni via vakaluveni, Tamaqu. Au sa cabora vei kemuni, Jiova, ena mataka vinaka ni siga qo, Turaga. Au tagutuva tale ga, Tamaqu, e so beka na vosa minimini, so beka na vosa muri, so beka na yalo ni cudru, Turaga, so beka na vosa, Turaga, tautaumada. Au sa cancel taka, au vakataoyagataka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga, nikua me dua tale na itekitekivu vou, noqu Kalou, ki vei koya, Turaga, e kerekere tiko mai. Nikua sa dua tale na cavukalawa vou, nona vakabauti kemuni, Jiova, sa na veivutunitaka na nona bula ivalavala ca me lesu vei kemuni, na noqu Kalou, ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, me vaka sara ga oqo na yabaki mai qo, ena ciqoma kina, Tamaqu, na luvena, ena vakabauta ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu tale ga, Turaga, na ikarua ni text, noqu Kalou. Au sa cabora vei kemuni, Turaga, na mataka vinaka ni siga nikua. Na gout, na noqu Kalou, Turaga, na veika e lako curuma tiko na bula ni turaga ya se marama ya. Na gagadre, Turaga, e tiko na mataka ni siga edai, Turaga, sa vakabalavu beka mai, sa mosi tiko beka vakadede, dau tarava tiko beka na nona viavia tosoyaki, na cakacaka, Turaga, na veiqaravi loma ni matavuvale, se vanua cava, Tamaqu, ena veiqaravi kina. E vakalatilati iko, Turaga, na yalo ni tauvimate oqo, Tamaqu, au sa cavuraka ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Au sa cudruvi iko. I cancel and nullify the spirit of gout in the mighty name of Jesus. Leave that body right now. You have no power, you have no authority over him. Leave in the name of Jesus. Tamaqu, au sa masu ena mataka ni siga edai, ena bula ko koya, ena vakila na nomuni cakacaka mana. O bukawaqa ni Karisito Jisu, ena lutu na loma ni matavuvale ya, me ratou vakila ni bula tiko e dua na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara, Turaga, na nomuni loloma, rokovi, dokai tu ga kina na yacamuni, Jisu na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni. Talatala qase, dua na text e yaco tiko mai qo, mosi ni daku kei na mavoa. Ni mate e tauva tiko na turaga beka se marama e text tiko mai nikua, mosi tiko na dakuna, mavoa makawa beka. Vakakina kei vei Joeli mai Nadi sara. Vaqara tiko dua na nona cakacaka, kei na vaqara tale tiko ga me volia dua na nona qele. Kerea ni masulaki mada ga e rua na text ya vei keda ena mataka vinaka nikua. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami tacake tale vei kemuni, cabori vei kemuni, Turaga, na bula nei Joeli, Turaga, na mataka ni siga vinaka edaidai. Tamaqu, sa cabori vei kemuni na nodra bula, Turaga. Bula ni vaqara cakacaka na mataka ni siga vinaka nikua kei na qele, na noqu Turaga. Turaga, dede beka na nona vaqaqara tiko mai. So beka na mata ni katuba sa lai tukituki kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, e sega beka ni vinaka, Turaga, na kena isau lesu mai. Tao tiko beka eso na ka, na neimami Kalou. Io, Turaga, na mataka ni siga vinaka nikua, na neimami Turaga, keimami sa masulaka na nona bula, Turaga, kei na nona kerekere ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na vakabauta me kauta mai na vatavata oqo. Io, Turaga, keitou sa laveta vei kemuni. Na Kalou e tu vei kemuni na lewa kece ga. Turaga, kemuni na dauniveibuli, na daunilewa, e nomuni na ka kece ga. Keimami sa masulaka na nona bula vei kemuni, Turaga, ena mataka ni siga vinaka nikua, na neimami Kalou. Turaga, ni qai takoso ki na nona bula, Turaga. Na vanua cava e yaco tu kina na nona vola kerekere ni cakacaka, vanua cava e yaco tu kina na nona vakasaqara me dua na nona qele. Io, na mataka ni siga vinaka nikua, Turaga, me vaka na dina ni nomuni vosa, Turaga, ena rawa oqo ena dela ni vakabauta, Turaga. Io, na vakabauta na nomuni vosa, na neimami Kalou cecere. Vinaka vakalevu, Turaga, kemuni na cakacaka mana ki na nona bula. Kemuni na takoso, Turaga. Keitou vakabauta, Turaga, kemuni na cakava e dua na ka na loma ni macawa oqo, Turaga. O, vinaka vakalevu, Turaga, ena tadola na katuba, ena rawa na ka, kemuni na lainitaka mai, Turaga, na tamata cava ga e donu, na noqu Kalou, me na sotava na nona bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Me vakila o Joeli kei na nona matavuvale ni o ni bula, na Tamai keimami, ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ciqomi tiko, Tamaqu, cakacaka, ciqomi tiko na qele, ciqomi tiko, Tamaqu, na sau ni masu ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, karua ga ni text, na noqu Kalou, na mosi ni daku, mavoa ni mata, ena mataka ni siga vinaka nikua, na neimami Kalou. Sega beka ni biu tiko mai na yaca. Io, na noqu Kalou, kemuni o ni kila na liga e taipa, Turaga. Na vakanananu cava e tiko vua na gauna vinaka oqo, e vakarorogo tiko mai na gauna oqo, na noqu Turaga, vanua cava e tiko voli kina. Noqu Turaga, ni na qai tatara na ligamuni, Turaga, na mataka ni siga vinaka nikua. Kau laivi na mosi, kau laivi na mavoa, ni vakamavutaka ena kaukauwa mana ni yacamuni. Sa dede beka na mavoa, na neimami Kalou. Io, Turaga, e vei kemuni, noqu Kalou, e sega ni dua na ka e se bera, na neimami Turaga. Sa masulaka na nona bula vei kemuni, ni qai takoso na siga nikua, Turaga. Kauta laivi na mosi, Turaga. Vakacegui na nomuni tamata, Tamaqu, ena kaukauwa mana ni yacamuni. Sereki na bula, sereki na vakacegu, Tamaqu. Me na moce vakavinaka, Turaga. Me na taubale vakavinaka, me na dabe vakavinaka. Io, Turaga, me na lagiti kina na yacamuni. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Rokovi, vosa vinakataki na yacamuni. Jisu na neimami isoro ka iVakabula. Emeni, emeni. Naomi, talatala qase, text tiko mai, e mosi tiko, tauvi koya tiko na mosi ni daku. Kena ikarua ga, e dua e text tiko mai, sega ni tukuna tiko beka mai na yacana. Au via voli qele tiko, kau kerea me kerea ni veivakarautaki kina na Kalou. Emeni, talatala qase. Turaga, au sa cabora vei kemuni Jiova na bula nei Naomi na mataka vinaka ni siga nikua. Tamaqu, na text e yaco tiko mai na mataka vinaka ni siga nidai. Na tauvimate noqu Kalou e lako curumi, Tamaqu, au sa cabora vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Na veika, Tamaqu, e sotava tiko o koya ena mataka vinaka ni siga nikua. Au, Tamaqu, au sa cudruva ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai, Turaga. Kemuni na veisereki na noqu Kalou. Tamaqu, na we ni kemuni kuita noqu Kalou sa vakabulai oti kina na nomuni marama na mataka vinaka ni siga nikua. Me ciqoma o koya, Turaga, na bula vinaka. Ciqoma, Tamaqu, ni sa sereki, Turaga, na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Tamaqu, na lewe, na viciko, na sui, Turaga. Na uto ni sui na noqu Kalou, na ua lelevu, na ua lalai, Turaga. Na isema kece ga ni yago noqu Kalou, na viciko, na masela. Au sa masulaka, Turaga, na mataka vinaka ni siga nidai. Kemuni na veivakabulai, kemuni na vakayaco ka ena mataka vinaka ni siga nikua. Tamaqu, au sa cabora tale ga na ikarua ni text noqu Kalou. Yaco tiko mai, Turaga. Tamaqu, gagadre tiko, Turaga, na veika me sotavi kina na nona matavuvale. Gadrevi tiko, Turaga, na vakasaqarai tiko ni cakacaka, vakasaqarai tiko beka na qele, vakasaqarai tale tiko beka, Turaga, eso na ka noqu Kalou me tarai cake kina na bula. Na gagadre sa tiko rawa, Turaga. Kemuni ni qai cakacaka na vakabauta ena mataka vinaka ni siga nikua, Turaga. Sega ni macala, Turaga, e tiko mai vei. Sega ni biuta mai, Tamaqu, na yacana. Ia, Turaga, na vanua cava ga e dabe kina nikua, se vakarogo tiko mai se sega, Turaga, ni qai nanuma noqu Kalou na nona bula na mataka vinaka nikua. Tamaqu, me de dua beka sa guilecava tale o koya, Turaga, na nona text. Turaga, nikua me na qai vakananumi vei koya ni kemuni ko ni bula na neimami Kalou. Kemuni ko ni nanuma na ka kece ga. Kemuni a cakava, Turaga, vei Esekaia na tui noqu Kalou. Mai na gauna koya, Turaga, ni a cavuta kina ko koya, Jiova, Turaga, ni qai nanuma na noqu dau caka vinaka vei kemuni. Tamaqu, ni qai nanuma na turaga oqo. Tamaqu, na mataka vinaka ni siga nikua noqu Kalou, me kila ko koya ni bula tiko e dua na Kalou e vakadaligana ka rogo, e vakamatana ka rai. Turaga, e cakacaka na ligana ka toso na yavana. Kemuni Jiova na Kalou bula, ni na cakacaka vata kei keimami ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa cabora vei kemuni Jiova na nodrau vakatakekere noqu Kalou. Sa ciqomi na kena isau ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Keitou sa masu na Kalou, vakabauta kei na vakavinavinaka, yacamuni ga Jisu, neitou Turaga kei na neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, Nina, text tiko mai Navua. Na watina e lasu tiko i tuba, lako curumi tiko mai e dua na bula dredre vakaveiwatini kei na gagadre ni via vakaluveni. Kerea ni masulaki mada ga vei keda o koya, talatala qase. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami nanuma na bula nei Nina vei kemuni na mataka ni siga vinaka nikua. Dua na bula dredre lako curuma voli Turaga, bula vakamatavuvale. Lasa tiko i tuba Tamaqu na turaga na watina na neimami Kalou. Gadreva tale tiko ga me na vakaluveni na mataka ni siga vinaka nikua. Tamaqu keimami sa masulaka na nona bula Turaga Jisu. Turaga cakacaka ni butobuto ki na matavuvale oqo, tovorea Tamaqu me na, o na noqu Kalou, me na takoso Turaga, me na yavalata na matavuvale oqo noqu Kalou na mataka ni siga nikua. Ia noqu Kalou sa kauta donu mai na nona gagadre vei kemuni. Keimami sa cabora na nona bula, nona bula ni matavuvale. Turaga na cakacaka ni vu ni ca vei tagane noqu Kalou, vei watina na mataka ni siga vinaka nikua. Keimami sa tagutuva, cavuraka Turaga na yalo ni garogaro ca na noqu Kalou, na yalo ni gagadre ca na noqu Turaga, na yalo ni vakanananu vakavuravura na neimami Kalou. Turaga me rusa laivi ena kaukauwa mana ni yacamuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga na noqu Kalou ni takoso na loma ni matavuvale oqo na Tamai keimami vakalomalagi. Na yalo ni lasu, Turaga Jisu, na yalo Tamaqu ni veivakalialiai, veidabui loma ni matavuvale. Turaga na noqu Kalou, cavuraki ena kaukauwa mana ni yacamuni me na rusa. Turaga na nomuni bukawaqa na mataka ni siga vinaka nikua. Turaga keimami sa sureta na Yalomuni na Yalo Tabu ki loma ni matavuvale oqo na neimami Turaga. Turaga kemuni mo ni veivakavulici loma ni matavuvale oqo. Kemuni mo ni na veituberi. Turaga ni kauta laivi Turaga na veika e tara tu na watina na noqu Turaga ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Jisu Turaga. Kemuni na cakacaka yaco, cakacaka mana, me vakila Turaga na nomuni marama oqo Tamaqu ni dua na veisau na noqu Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga na gagadre ni veivakaluveni ena mataka ni siga vinaka. Kemuni lewa Turaga na kete. Kemuni lewa na kato ni gone. Kemuni lewa na aua, na gauna noqu Kalou me na yaco kina na nomuni cakacaka mana. Ia noqu Kalou na mataka ni siga nikua au sa masulaka vei kemuni Turaga na mataka ni siga vinaka edaidai. Me vaka sara ga na nona gagadre ni qai veisausaumi kina Turaga ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni a dua na gone na noqu Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. O noqu Kalou me na laveti kina na yacamuni. Turaga ni kauta laivi, vakavelavelataka vei watina Turaga na lasa i tuba, na yalo ni lasulasu Turaga, na yalo Tamaqu ni veivakalialiai na nodrau bula vakawati. Turaga ni qai vakatawayagataka kece ena kaukauwa mana ni yacamuni. Vinaka vakalevu e dua na gone na roqota e ligana Tamaqu me na rokovi kina na yacamuni. Vinaka vakalevu sara na nomuni yalodina. Rokovi me vosa vinakataki duadua na yacamuni. Jisu neimami isoro kei vakabula. Emeni. Emeni. E dua na wekada sa tiko na talevoni. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na turaga na italatala. Ni sa bula vinaka nau. E dua tu ga na noqu kerekere. Au kerekere tu ga yani se rawa ni masulaki na nona veilewai na luvequ na siga ni mataka. Ko beka ga ya nau? Io, koya ga ya au kerekere tu yani vei kemudou na turaga na talatala me rawa ni masulaki na nona Veilewai na luvequ, na veilewai sara tiko e Lautoka na siga ni mataka, au qiri tu ga yani qo i Ba. Ciqoma na vakabauta, Nau, ena mataka vinaka nikua. Io, ni na rawa ni veisotavi na Kalou, na vakatulewa kina na Turaga ni lewa ni veituraga ni lewa. Talatala qase. Haleluya. Tamaqu, au sa masulaka na kerekere na mataka vinaka ni siga nikua. Qiri sara tiko mai Vatulaulau, Turaga, na mataka vinaka ni siga nidai, Tamaqu. Au sa cabora, Tamaqu, na bula ni veilewai na siga ni mataka. Au masulaka, Turaga, na vanua na yaco kina, noqu Kalou. Tamaqu, laki tu cake, Turaga, na mata ni Turaga ni lewa. Kemuni na Turaga ni lewa ni veituraga ni lewa kece ga. Tamaqu, na veika, noqu Kalou, kemuni na vakatusa nikua. Turaga, ena sereki kina, Tamaqu, na nomuni tamata ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nidai, Turaga, na vakabauti kemuni, noqu Kalou, sa totoka, Turaga. Na vakabauti kemuni, Tamaqu, e tosoya na ka kece ga, Turaga. Kaya na nomuni vosa, kevaka sa vaka na sore ni mosita na nomudou vakabauta, dou na kaya na ulunivanua me lako ki waitui, ena toso ga ki wasawasa, noqu Kalou. Turaga, mataka vinaka ni siga nidai, na vakabauta, Turaga, e tosoya na ka kece ga. Tamaqu, au sa masulaka na kisi ni veilewai oqo, Turaga. Tamaqu, na cakacaka, Turaga, na Yalomuni na Yalo Tabu ena vakayaco ka, Turaga. Tamaqu, ena cancel-taki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Yaco na lomamuni, Turaga, me vakarokorokotaki ga kina Jisu Karisito na nomuni kaukauwa ena mataka ni siga nidai, Turaga. Na bula, Turaga, e gagadre, na bula, Turaga, ni toso, na bula, Turaga, ni vakasaqaqara, noqu Kalou. Tamaqu, na mataka ni siga nidai, ena cakacaka mana, noqu Kalou, na ligamuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Veika taucoko sara, Turaga, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, Jiova. O Tamaqu, sa rawarawa na ka kece ga ki vei kemuni, na neimami Kalou. Tamaqu, kemuni ko ni taubale e dela ni wai. Kemuni, Turaga, ko ni vosa ga e veisau na wai mai waini. Rai na mataboko, rogorogo na didivara. Na cakacaka mana vata ya, Turaga. Tou sa ciqoma, Tamaqu, ki Lautoka na siga ni mataka. Ena sereki na nomuni tamata. Ena galala na nomuni tamata. Vakabauta na kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. O Tamaqu, na vanua cava, Turaga, sa laki yaco kina, Tamaqu, na veilewai ya, Tamaqu, kemuni na vakayaco ka, Jiova, ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, tou sa ciqoma na isau ni masu na neimami Kalou, me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni, Jisu, na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, dua na text sa tiko qo, na vosa muri kei na vosa minimini e sotava tiko na bula ni neitou matavuvale. Kerea ni masulaki mada ga vei keda ena mataka ni siga vinaka nikua. Jiova na neimami Kalou cecere, keimami masulaka vei kemuni na text, Turaga. Turaga, na gagadre, noqu Kalou, me tagutuvi laivi, Turaga, na yalo ni vosa muri, na yalo, Turaga, ni vakacaca, na yalo, Tamaqu, ni yalo ca, na noqu Kalou, na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na nona kauta donu mai na noqu Turaga na nona gagadre na mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, au sa masulaka na nona bula vei kemuni kei na nona matavuvale. Tu na nakica ni tamata, Turaga, era dusi, era vosa muri, era vosataka so na veivosa, na noqu Kalou, ko sega ni dodonu e matamuni. Io, na mataka ni siga edaidai, Turaga, na luvemuni oqo, Turaga, e vakabauta na vatavata oqo me kauta mai ke, Tamaqu, me keitou qai laveta vei kemuni na Tamai keimami. Kemuni e mo ni qai takoso na vanua cava e tiko voli kina na neimami Turaga. Kemuni na Kalou dau cakacaka mana, Turaga. Kemuni na Kalou dau vakayaco ka. Turaga, na nomuni buka waqa, keitou sa kaciva, na noqu Kalou, kei na matavuvale ya, me viribaita na matavuvale ya ena mataka ni siga vinaka nikua, na neimami Turaga. Cavuraki, tagutuvi, vakarusai, Turaga, vakatikitikitaki, na noqu Kalou, na veika ca kece ga, na neimami Turaga. So na vosa ca, so na vosa muri, so na vosa sega ni vaka na lomamuni. Jisu, na mataka ni siga vinaka, ena vakabauta, Turaga, keitou sa masu, noqu Kalou, me ra sa cavuraki, vakatawayagataki kece ga ena kaukauwa mana ni yacamuni. Turaga, dua na tekiteki vovou e loma ni matavuvale qori. Keitou sa ciqoma na bula, Turaga. So beka na ka e dau dredre tu, Turaga, e sa na rawarawa. So beka na ka e tasogo tu, Tamaqu, e sa na tadola ena mataka ni siga vinaka nikua. O ira na gone me ra na vuavuai, na vaqara cakacaka me ra na kune, o ira na tauvimate me ra na bula ena kaukauwa mana ni yacamuni. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina me laveti, me rokovi na yacamuni. Jisu, neitou isoro kei iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, Tima, message tiko mai, text tiko mai na Field 40 mai Lautoka. Kerea tiko mai o koya e mosi tiko na dua na mosi ni kete kaukauwa e tauvi koya tiko na mataka nikua. Dua tale ga e tiko na nona gagadre ena mataka vinaka nikua, dua na turaga o Toni, e vakarau gole tiko i valenisele ena mataka nikua. Kerea tiko mai kevaka e rawa ni qaravi yani na veimasulaki. Au vakabauta de sa rai lako curuma tiko beka na veisele na mataka nikua. Kerea ni masulaki tale ga na bula ni Toni kei na bula ni Tima mai na Field 40 mai Lautoka. Emeni. Tamaqu, au sa masulaka na bula nei Tima, Turaga, qiri sara tiko mai Lautoka mai Field 40. Na mosi ni kete, na noqu Kalou, Turaga, au sa masulaka na gacagaca na mataka ni siga nidai, noqu Kalou. Au sega ni kila, Turaga, na kena ituvatuva e loma ni ketena, noqu Kalou. Kemuni na Kalou ko ni veibuli taumada, ko ni biuta vakamatau, Turaga, na veitiki ni yago kece sara. Tamaqu, au sa masulaka na bula nei Tima ena mataka vinaka ni siga nikua, noqu Kalou. Tamaqu, au sa cavuraka na mosi, au sa cavuraka na tauvimate, au sa masulaka, Turaga, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ni kemuni na vakabula na bula nei Tima ena mataka vinaka ni siga nikua, noqu Kalou. Na vanua cava e dabe tiko mai kina Turaga. Ena tara tiko beka na ketena, se na masia tiko beka na ketena Turaga. Ni qai cakacaka mana noqu Kalou Tamaqu. Na veiciko na lewe, na sui Turaga. Na veidre kece noqu Kalou, na veitiki ni yago. Tamaqu au sa masulaka na mataka ni siga edaidai Turaga me taucoko, me vinaka tale, me savasava noqu Kalou, me vinaka na nona bula. Ena kaukaua ni yacamuni Jisu, ena mataka vinaka ni siga nikua. Tamaqu au sa cabora tale ga na bula nei Toni Turaga. Ena vale ni veisele, na valenibula levu e Suva noqu Kalou. Tamaqu au sa masulaka Turaga, nodratou bula na nomuni tamata na vuniwai. Eratou na veiqaravi na mataka ni siga nikua noqu Kalou. Tamaqu kemuni na cakacaka vata kei iratou. Ni biuta na vakanananu ki na nodratou vakasama. Me gatagata vinaka Turaga na matadratou. Nodratou vakanananu Turaga. Me yadra vakavinaka noqu Turaga. Na ligadratou e matau Turaga na veika eratou na veibiuyaka Tamaqu. Tamaqu ena cakacaka mana Turaga ligamuni dauloloma. Ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Eratou na qarava na nodratou itavi. Ni kemuni sa veiliutaki na Yalo Tabu levu ni Kalou. Ni liutaki iratou Jiova na mataka vinaka ni siga nikua. Na bula nei Toni Turaga. Drodro ki cake, ki na qeteqete sara ni yavana ki ra. Ena bula o koya Turaga. Ni oti na veisele, ena vakila ko koya ni sa bula vinaka. Tamaqu, na nomuni vosa e kaya, sega ni lekaleka na liga i Jiova me na ia na veivakabulai. Sega ni dudu na daligamuni Jiova me rogoca na neimami tagi se neimami masu. Ia Tamaqu, na neimami valavala ga noqu Kalou. O Tamaqu, dou tawasei keimami tiko mai vei kemuni Turaga. De dua na gaunisala oqo me raici kemuni tale kina. De dua na gaunisala oqo Tamaqu me raica tale mada na nona ivalavala. Na gaunisala e muria tiko, na ka e qarava tiko noqu Kalou, me sa qaravi kemuni ga Jiova. Ni kemuni na vakabulai koya tale ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, sa ciqomi na bula mai Lautoka, sa ciqomi tale ga na bula e Suva. Ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu, ena mataka vinaka ni siga. Keitou sa masu noqu Kalou, sega tale ni dua na Turaga keitou masuta, yacamuni ga Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Talatala Qase, dua na text tiko qo mai Labasa. Gadrevi tiko beka na vaqaqara, dua beka na vale gadrevi tiko mai na voli. Vaka kina na karua ga ni text tiko qo, e mosi, na mosi ni duru, mosi tale tiko beka na yavana, tubu ni dra kei na mata ni ceguoca. Masulaki mada ga vei keda na mataka vinaka nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami tacake tale vei kemuni Turaga. Dua na gagadre na noqu Kalou mai Labasa. Vuku ni vaqara vale, na vuku ni vaqara qele Turaga, ena mataka ni siga vinaka edaidai. Tamaqu, kemuni ni lewa na ka kece ga. E sega ni dua na ka o ni sega ni lewa. Keimami na tamata keimami vakayalayala ga. Ia na mataka ni siga edaidai Tamaqu, keimami sa kauta donu vei kemuni. Tamaqu, vinaka vakalevu na nona bula na turaga se marama e text tiko mai na mataka ni siga vinaka edaidai. Vakarorogo tiko beka mai se sega ni vakarorogo mai. Ia noqu Kalou, kemuni na cakacaka yaco ga. Turaga, ena mataka ni siga vinaka nikua, na gagadre na noqu Kalou, keimami sa kerei kemuni noqu Turaga, ni qai takoso, ni qai vakayaco ka. Ni lainitaka tale ga na kena finance taki. Ke gadreva tiko beka na loan vua na baqe, Turaga noqu Kalou, ni qai dolava. Gadreva tiko beka na ilavo mai na FNPF, noqu Kalou, ni qai vakarawarawataka ena mataka ni siga vinaka nikua. O, vinaka vakalevu Turaga, ena tadola na matanikatuba ya. Turaga, ke vei iratou na through TLTB, se through Tamaqu vei iratou na Housing Authority, se through vei iratou na taukei ni qele. Noqu Kalou, na vanua cava ga na noqu Turaga e sasaga kina, ena kaukauwa ni yaca i Jisu na mataka ni siga nikua, ena rawa na noqu Kalou, baleta o kemuni na imudumudu ni lewa ena mataka ni siga vinaka nikua. Tamaqu, ni qai vakayaco ka me na lai talanoataka Tamaqu, me na tukuni yalotaka na veika levu ni cakava ki na nona bula kei na nona bula ni matavuvale. Ciqomi tiko Tamaqu na qele, ciqomi na vale, ciqomi tiko na kena finance taki Turaga na mataka ni siga nikua, ena kaukauwa mana ni yacamuni. Karua ga ni text Turaga, veitauvi tiko na mosi, mosi ni duru, na mosi ni yava Turaga, ena mataka ni siga ni vinaka nikua, na tubu ni dra, na cegu oca Turaga, na veimataqali mate kece ga Turaga. Keimami sa masulaka Turaga, ena kaukauwa ni yaca i Jisu, vagalala tani ena mataka ni siga vinaka nikua. O iko na ivesu, vesu ni vu ni ca, na vesu ni mate, ena mataka ni siga vinaka nikua. Biubiu laivi, rusa laivi, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tamaqu, vinaka vakalevu na bula kei na nona bula ko e text tiko mai qo Tamaqu. Sega ni biu mai na yaca, noqu Kalou, keitou vakabauta Turaga, ena yaco na bula ena mataka ni siga nidai. So beka tale ga era vakarorogo tu mai Turaga, mate vata ga. Io na noqu Kalou, na mataka ni siga nikua, ni qai vakayaco ka tale ga i nodra bula, me ra vakila, me ra kila Tamaqu, me ra vakabauta ni o ni bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina, rokovi, vosa vinakataki na yacamuni, Jisu neitou isoro kei vakabula dina e dua bau ga. Emeni. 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 Talatala Qase, e dua tiko na noqu kisi ni veilewai. Otioti tiko beka na iulutaga me masulaki vei kedatou ena mataka nikua. Dua tiko na kisi ni veilewai kei na tauvimate. Ke rawa ni cabori mada ga ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Haleluya. Tamaqu, au sa masulaka Turaga na kisi ni veilewai, au masulaka ga Turaga na tauvimate ena mataka vinaka ni siga nikua. E dua e text tiko mai noqu Kalou Turaga, sega ni vakadewataka tiko mai na yacana noqu Turaga. Au sa masulaka ga noqu Kalou. Na vanua cava Tamaqu e vakarorogo tiko mai kina, se vanua cava Tamaqu e tiko kina na mataka vinaka nikua. Na nona gagadre Turaga noqu Kalou, au sa masulaka Turaga na bula ni veilewai Turaga. Dua beka Turaga na veika lako curuma. Tamaqu, au sa masulaka noqu Kalou. Ni qai favour-taki koya Jiova na mataka vinaka ni siga edai. O Tamaqu, nomuni agilosi Turaga ena sala vata kei koya, ena vakaukauwataki koya, ena tu vata kei koya noqu Kalou, me kila ko koya ni bula tiko e dua na Kalou. Kemuni ko ni lewa na ka kece ga. O Tamaqu, na mataka ni siga edai, kemuni a taubale vata kei Setareki, Mesaki, Apetiuniko ena lovo bukawaqa mai Papiloni. Kemuni a taubale vata la kei koya Turaga ena vale ni veilewai Tamaqu, na vanua na yaco kina Jiova. Kemuni na dau tiko vata kei koya na neimami Kalou. O Tamaqu, au sa masu Turaga mataka vinaka ni siga nikua. Ni sereka na nona bula Tamaqu. Na tauvimate Turaga e tauvimate voli kina. Sega ni vakadewataka o koya na tauvimate cava Tamaqu. Io kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Kemuni ko ni rawata na ka kece ga. Kemuni ko ni veivakabulai na neimami Kalou. Turaga mataka vinaka ni siga nikua. Kaya ko Pita kei Joni, silivi kei na koula e sega vei keirau Tamaqu nikua. E sega tale ga ni dua na ka e tu vei keitou. E dua na ka Tamaqu keitou nanuma nikua Turaga, keitou masulaka, keitou gadreva. Yaca i Jisu Karisito na kai Nasareci. Yaco na bula Turaga ena nomuni tamata. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga edai Turaga, me vakila ko koya ni bula tiko e dua na Kalou. Me vakila ko koya Tamaqu ni kemuni na cakacaka mana ki na nona bula ena mataka vinaka ni siga edai Turaga, me cakava kina e dua na digidigi, me na digitaki kemuni Jiova. Ena vakataotioti ni gauna oqo Tamaqu, keitou sa masu. Ciqomi na bula vinaka, ciqomi na bula sereki, ciqomi na bula taucoko. Kaukauwa ni yacamuni Jisu, sa rokovi, dokai tiko ga kina yacamuni ga Jisu, neitou Turaga sa yaco me neitou iVakabula. Emeni. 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 Sa vakabauta sa toboki keda totolo sara tiko na gauna ena aua ni veimasulaki. Toro na gauna vinaka oqo, vakavinavinakataki kece sara tiko na noda dui bula na torova tiko mai na platform ni veiqaravi ni veimasulaki na mataka nikua, ena vakabauta ni na veisotavi na Kalou ena noda bula kece sara. Dredre na tavutu, na tao, se cava na dredre eda lako curuma, vakabauta ena mataka ni siga vinaka nikua ni na veisotavi na Kalou. Eda sa na cuva sobu ena masu. Tini vei keda na mataka ni siga vinaka edai. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou na aua ni veimasulaki. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni lumu. Vinaka vakalevu ni kemuni na Kalou dau rogo masu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veisotavi vei ira era gagadre mai, ra cavuikalawa mai na vakabauta ena veigagadre kece sara, na gagadre ni tauvimate. Kemuni o Jiova Rafa na Dauveivakabulai. Na veigagadre na Kalou, na veika e sotavi, na bula veivakatorocaketaki, na bisinisi, na qele. E nomuni na yalo kece ga na Kalou. O kemuni na katuba ni veikatuba kece ga na Kalou. Kemuni na vakarawarawataka, kemuni na dolava na Kalou me ra vakadinadinataka na vakarorogo tiko mai na mataka ni siga vinaka nikua, na veidredre kece sara, na tavutu kei na tao ni bula era lako curuma, vakavuvale, vakailavo, bula ena veisiga. Nodra vinaka tiko ga vei kemuni. Ciqomi na isau ni masu ena vakavinavinaka, ena vakabauta na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Masu ena vukumuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Emeni, emeni, emeni. Toro na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na noda dui bula kece sara eda sema tiko mai na mataka ni siga vinaka nikua. Na gagadre ni veimasulaki, ni text tiko mai se ni qiri mai, a ka levu na vakavinavinaka. Na noda sema tiko mai na loma ni dua na aua na veimasulaki, sa mai cava tiko ena mataka ni siga vinaka nikua. There is always a condition of God's answering our prayer. One is faith, and if you are listening to our prayers today, tukuna na iVola Tabu, sega ni dau lekaleka na liga i Jiova me dau ia na veivakabulai. Sega ni dau didivara na daligana me dau rogoca na noda masu. Noda ivalavala ca ga na dau tawasei keda mai vua na Kalou. Ia tukuna na imatai ni Joni 1 na kena tikina e 9. O koya sa vakatusa na nona ivalavala ca, a yalodina ko koya, yalododonu me bokoca qai vakasavasavataka. Au taura na gauna vinaka, au vakavinavinakataka na noda dui bula kece sara ena vuku ni itavi sa mai qaravi rawa ena mataka nikua, da sema tiko mai kina ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au taura tale ga na gauna vinaka meu vakavinavinakataka na director ni Mai TV, Mr Stanley Simpson, kei na CEO, Mrs Rachel Vulaono, kei na General Superintendent ni New Methodist Christian Fellowship, na kena rawa ni biu vata e dua na program vaka oqo, Miracle Do Happens, ena mataka ni siga vinaka nikua. Mai na Moniti, yacova sara na Vakarauwai. Naba ni talevoni a sa vakaraitaki oti tiko yani, kevaka e sega ni gole rawa mai na nomuni qiri ena mataka ni vinaka nikua, ni kua ni yalolailai. E dua tale ga na rumu ni veimasulaki e tiko ena rawa ni ciqomi kina na nomuni kerekere ni veimasulaki. Na naba 3317198, 3317199, na Vodafone na 9274877, Digicel 7243909. Ke sega ni ciqomi rawa na nomuni qiri ena mataka vinaka nikua, ni ciqoma na nomuni qiri, ena rawa ni ciqomi ena throne room, vakarautaki mai na 7 ki na 5 na kaloko ena veiyakavi kece sara. Me yacova na noda gauna tarava, na gauna vata oqo ni mataka, 11 ena 12, porokaramu vinaka oqo, Miracle Do Happens. Sa keitou vakanuinui vinaka tiko yani na Mai TV studio ena mataka vinaka nidai, na vuku ni itavi sa tu me na qaravi na vo ni siga, na siga nikua. Blessed day to you all in Jesus. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.